Horas ma di hita, manang di dia pe hita maringanan, sai tongtong ma didongani Tuhan. Tak kenal maka tak sayang. Molo dangka ro marsitandaan ninna, hurang do nang holong. Asa unang sala tutu di angka panjouon nang di angka partuturon. Adong hata ni natuatua na mandok, tinitip sanggar baen huruhuruan. Sai sinungkun marga sa binoto partuturan. Hupatandahon ma tutu diringku, ia au marga Sihombing, Lumban Toruan nomor 17. Pinompar ni Daompung Hutagurgur, Raung Nabolon, Datu Galapang, Juara Babiat, Babiat Sosunggulon, Datu Marulak, Ampang Arandang, Guru Tinahi, Ompu Gurgur, Ompu Dolok, Ompu Sihalaga, Ompu Rambut, Ompu Maruli, Ompu Bukti, nomor 16, Ompu Goklas, i ma damang parsinuan. Au sandiri Ama Lidia Sihombing manang parhehean Sihombing Channel. Ia na hualap boru ni raja i, boru Pasaribu, Bondar, nomor 17 sian huta Tarutung, Parrongitan. Ia dainang manang au na pinupus ni raja i marga Nababan. Molo dainang nomor 17, Sandar Nagodang sian huta Nagasaribu. Molo daompung manang damang parsinuan na pinupus ni raja i marga Simamora sian huta Dolok Sanggul manang sian Said ni Huta. Molo di au nunga dibasabasahon Tuhan lima dakdanak, dua baoa, tolu boru. Jala hami maringanan di Libo Jaya, toho ma i di Kecamatan Kandis, Riau. Songon i ma jolo hata songon patandahon diri, asa hot tutu angka panjouon tu angka tondong, tu saluhutna hita nang aleale. Asa hubaen ma jo salotak manang sahali umpasa. Adong dison sengaja jongjong au dison manang na hundul. Jongjong ma on i dison na i, on ma haua loban. Molo dison didok ma on, molo halak i on mandok kayu leban. Jala on umur i on nunga hurang lobi 20 taon dung hona taba. Jala on hau na jogi jala hau na karas. Boasa on ndang dibuat on ala jonok tu pangkal ma on tu bonana. Adong cancakna otik dison. Jadi binaen ma jo umpasa taringot ni hau loban. Asa nibuat haua loban, nibola baen salean. Di hita saluhutna sai tubu ma tutu anak pangalualuan dohot boru pangulaean. Emma tutu. Molo aloban on, tahan do on sampe piga generasi, molo apalagi ma dibaen hau salean na jolo harapara-para inna. Tahan do on marpulu-puluan tahun, sedangkan di dadang udan, ditinggang las ni ari, ditinggang udan di dadang las ni ari, tong do tahan begitu leleng. Jadi songon i ma jolo, songon patandahon diri iba. Horas-horas ma hita manang di dia, di angka dongan saluhutna. Asi ma roha ni Tuhan, hipas hita. Adong do tutu hata ni natuatua na mandok, asa napuran ni Siboga Julu tu harambir ni Pahaejae. Horas ma tutu hita, molo pe dompak julu, horas nang dompak jae. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do antong na martua, saluhutna ma hita diparorot. Horas, horas, jangan lupa like, komen, subscribe, asa tongtong tutu mangolu. Asa marsemangat iba tutu mangkatahon di angka ruhut ni paradaton, di angka tondong, aleale, saluhutna manang di dia pe hita maringanan, tongtong ma di like channel Parhehean Sihombing Channel. Tolu hali horas, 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 horas. Mauliate.